สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e leh, ca kaꞈ maˇ mawˬ heˆ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, a lo, ngaˬ hui Ciˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ kaˆ mawˬ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e naˍ, kaˆ-oˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ la-oˬ hehˉ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, shawˍ pawˆ paˆ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ, YouTube paˆ-oˬ ve awˬ lawn chehˇ a nyi shaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, YouTube paˆ-oˬ. YouTube paˆ-oˬ kaꞈ 142 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ceˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ doꞈ k'oˆ leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Laiˉ g'a k'oˆ ve vaˇ peuˬ muiˬ caˇ ve ceˇ, vaˇ peuˬ muiˬ kaꞈ peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ-oˬ law vaˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, cawˬ hk'awꞈ aˉ g'a caˇ heˆ k'o vaˇ peuˬ muiˬ kaꞈ sawˉ hkawꞈ nyi k'o nuˇ awˬ kuˇ suiˉ hpawˇ caˬ sawˉ awˬ caˇ e te ve le. Sawˉ awˬ hkawꞈ nyi 25 nyi law k'o kaꞈ, dawˇ nawˇ caꞈ le nuˇ awˬ g'aˆ hpu tcuh le g'aˆ tcuh hk'aˆ kaꞈ huiˍ lonˉ awˬ kaꞈ caˬ sawˉ awˬ caˇ ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˆ maˇ gaˬ-oˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ kaꞈ gaˬ k'o teˇ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ taˆ la-oˬ law k'o naˉ le, a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le a loˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ jaˇ k'o caˬ sawˉ caˇ htaˇ k'o le, dawˇ nawˇ caꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ gaˬ la-oˬ le, Facebook paˆ teˇ peu-eˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le. Facebook paˆ a mawˬ heˆ mehˍ. Facebook paˆ 402 g'aˇ hk'e gaˬ la-oˬ ve law awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˆ kaꞈ ngaˬ ca maˇ mawˬ heˆ kaꞈ nawˬ hui taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le hk'e k'o, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chi teˇ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˍ a hehˉ mehˍ le. A suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ le, nuˇ awˬ nawˉ hkehˇ awˬ caˬ sawˉ awˬ caˇ e leh, hpu meuˇ suhˍ lonˉ chu chu ve 27 g'a laˇ k'oˆ ma le, teˇ suhˍ hkuˇ caˇ ve chaw po htoˇ laiˉ yehˬ g'a pehˬ k'ai naˉ le, kanˉ te kuiˬ awˬ chaw paˆ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve le, pehˬ caˍ piˇ ve hk'e te leh, ngaˬ yaˇ k'oˆ laˇ ve, Hpu mvuhˇ suhˍ caˇ maˇ taˍ-oˬ, teˇ poˬ teˇ poˬ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ puiˉ k'o maˇ caˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le, caˇ caˇ hu caˇ maˇ heˆ te a leh le. Hpu mvuhˇ suhˍ mehˬ jaˇ, hpu mvuhˇ suhˍ neˇ te leh a lo caˇ mehˬ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu mvuhˇ suhˍ piˇ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ hpehˇ kaꞈ cawˬ heˆ le, aˉ hpehˇ kaꞈ maˇ hkoˇ caˇ heˆ, awˬ suhˍ uiˍ leh awˬ g'a pehˬ caˇ k'ai k'oˆ ma aˉ hpehˇ kaꞈ le. Eˬ, le chaw pawˆ pawˆ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ ka fuiˍ laˇ. Shawˉ awˬ k'o kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ ve mehˍ le, shawˉ pawˍ le. Shawˉ pawˍ kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ ve. Heh hk'aw kaꞈ k'e cawˇ g'aˇ jehˇ gaˇ le a lo. Nyi ma kaꞈ hk'aˬ pawˆ dawˇ peuˬ a maˇ heˆ le. Chi heh hk'aw iˉ shiˍ miˬ a kaꞈ ca nyi gaˇ naˉ hk'e naˉ beuˬ te a hehˉ dawˇ k'o le. Teˇ yanˇ k'o, g'aˇ jehˇ gaˇ ve hk'a dehꞈ zuhꞈ baˬ gaˇ ve. A lo. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ laiˉ hk'aˆ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le, ngaˬ hto laˇ ve awˬ g'aˆ tcuh hk'aˆ le. Peuˬ aˉ la k'o, kuˇ suhˉ hpawˇ naˉ, nuˇ hpawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ kuˇ suhˉ awˬ k'ai ve mehˍ le, nuˇ awˬ mawˬ daꞈ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ haˉ la tuˬ yoˬ le. Vuiˇ jaˇ leh maˇ haˉ k'o maˇ gaˬ la hehˉ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ haˉ e tuˬ yoˬ le, nuˇ kuˇ suhˉ awˬ naˉ mehˍ suhˉ awˬ va ve hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ. Naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ โทรศัพท์ te daꞈ leh awˬ, te daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh hkawꞈ nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Saˍ g'uˇ awˬ caˉ k'o k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e te aˉ leh le, 29 nyi, 29 nyi k'oˆ ve yoˬ hehˉ neˬ le, aˉ heˆ neˬ. 11 ha pa, 11 ha pa 29 nyi htaˇ law k'o kaꞈ, meh meuˇ nawehˬ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma โทรศัพท์ te leh hk'a dehꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ oˬ le. Hk'e k'o 29 nyi htaˇ meh meuˇ nawehˬ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'ai tuˬ yoˬ. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ 17 nyi taˍ leh 19 nyi, 1 ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ, hk'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le, baˆ jehˆ te a ve, ka naˉ mehˆ tuˉ k'o maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hawˉ chehˇ ve, chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hawˉ tcuh gaˇ ve le awˬ lawn k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ chiˇ awˬ te hawˇ ve maˇ maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o, chaw laˬ ve teˇ hpaˍ le vuiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti maˇ lawꞈ la ve hkiˉ ve le, mawˇ hawˉ awˬ chiˇ awˬ hawˉ la paˍ saiˍ chaw a laˬ hk'e 20 saiˍ hpaˇ e teˇ cawˬ law k'oˆ ma. Le awˬ chiˇ awˬ hawˉ la ve saiˍ naˉ hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ chiˇ awˬ hawˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, hawˉ la tcuh gaˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ lehˬ te hawˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ te hawˉ la awˬ mehˍ g'aˆ nehˆ chi hk'e ve le, a lo mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o lehꞈ gaˇ ve le a shu kaꞈ le, g'aˆ nehˆ g'aˆ shaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw teˇ hkehˇ 50 50 hawˉ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ ve g'aˆ nehˆ le g'aˆ nehˆ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o lehꞈ gaˇ ve k'oˆ ma le mehˍ ve. Vaꞈ shaˍ cawehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ te hawˉ la le, Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ awˬ aˉ hpiꞈ teˇ g'uiˬ haꞈ te hawˉ la mehˍ, haꞈ te hawˉ la. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ le te puiˉ ve naˉ, laˬ ve hkehˉ chaw aꞈ te caˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ma le, teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ poˬ nyiˇ poˬ naˉ. Hk'e k'o, teˇ nyi ve aꞈ laˬ hk'e 100 g'aˇ hk'e te caˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le a ciˉ caˇ daꞈ la sheˍ mehˍ. Ngaˬ geh awˬ le awˬ chiˇ awˬ te ve hpawˇ naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ le teˇ lawˆ ve aꞈ 3000 baꞈ chaw shehˆ nyi shehˆ haˉ haw ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ, chi teˇ hkui awˬ ti leuˉ a heꞈ le teˇ hpaˍ law k'o, ceˇ maˬ awˬ dawˇ law k'oˆ ma ceˇ haˉ awˬ mehˍ le, ceˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ le hk'awꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o ceˇ maˬ dawˇ leh le mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti awˬ meh keu a ve. Hk'e te leh awˬ maˇ k'awꞈ haw la ve naˉ le, ceˇ haˉ k'o vuiˇ jaˇ k'e maˇ gaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le teˇ hpaˍ k'o. Hk'e te leh awˬ ti teˇ hpaˍ leuˉ a heꞈ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ. haˆ hawˆ la-oˬ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ te mehˍ mehˍ ve haˆ hawˆ la-oˬ mehˍ le. Shiˍ g'uiˬ te puiˉ ve a loˬ, g'aˆ nehˆ te hawˇ tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ma, g'aˆ nehˆ k'o teˇ shawˉ le le ca lehꞈ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ naˉ, g'aˆ nehˆ dawˇ cawˇ jaˇ ve le. Awˬ nehˆ te hawˇ ve le. A shu teˇ g'aˇ mehˍ mehˍ te puiˉ k'o lehˬ le, mvuhꞈ hko kehˆ teˇ hpaˍ taˆ veu laˇ leh le, awˬ chawˇ awˬ te hawˇ paˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, aˉ poꞈ k'o ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh nawˬ kaꞈ haˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ kaꞈ haˉ hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve k'o saˍ laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Teˇ hkui aˉ poꞈ te tawˆ chehˇ-oˬ naˉ le, te tawˆ chehˇ-oˬ. G'a laˇ k'o lehˬ le, hto a laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o heuˆ a k'oˆ leh awˬ meh caˇ laˇ, saiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ keu a laˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ hk'e le g'a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ feu a laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, hto a laˇ hpehꞈ ve le hk'aˬ heuˆ gaˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le g'a ga ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ ve taˍ leh kaꞈ le ha pa liꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ga vuiˬ nehˉ laˇ kaꞈ le, Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga chehˇ ve mehˍ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, laiˉ g'a na laˇ ve ha pa liꞈ teˇ k'oˆ hk'aˬ ma le ceˇ, teˇ k'oˆ ve 100 baꞈ mehˍ le. Laˇ hu ha pa liꞈ te tawˆ ve aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve le size S taˍ leh size XL hk'a gaˬ naˉ le, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ awˬ hk'aw lo yoˬ mehˍ. Aˉ poꞈ law k'o naˉ, awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ Facebook hpawˇ hpehˇ taˍ-oˬ le, nyi a nyi le dawˇ cawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ le, chi Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ g'a ga haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ taˍ yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˉ. Chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a-oˬ ve law k'o lehˬ, awˬ bon lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a chehˇ ve law k'o, awˬ to nyi ma le chehˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ sehˆ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 22 nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi teꞈ chiˉ kanˉ ma k'aˉ ma htaw leh awˬ to chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e nyiˇ hpawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 23 nyi 10 ha pa taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ 2 ha pa February ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 12 ha pa December ha pa ve awˬ yanˇ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu aꞈ kehˉ gawˬ leh kaˆ jaˇ ve awˬ te lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ yoˬ. Hk'e k'o, aˉ poꞈ lehˬ aˉ boˆ hpaˍ teh lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ gu hehˇ leh le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ htaꞈ law haꞈ yuˬ taˍ loˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ gaˬ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ law k'o yawˇ k'ai-oˬ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนฝนเชิญ chi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw awˬ bon daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ e ve law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ nyi le yaꞈ nyi 22 nyi taˍ leh 24 nyi 10 ha pa chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ meuˇ loꞈ la law k'o, 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, 25 nyi taˍ leh 28 nyi law k'o, ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ cawˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ cawˬ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le yaꞈ nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le yaꞈ hk'aˇ le 22 nyi taˍ leh 24 nyi law k'o a ciˉ gawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 25 nyi taˍ leh 28 nyi law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi กรุงเทพ hpawˇ ve naˉ. Le hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le loꞈ la chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ. Le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'a suhˍ pawˍ tawˆ la ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ le a naˍ naˍ beuˬ lonˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˇ leh faˍ naˉ le tcuh yehˇ a naˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ chi hpoˆ hpoˆ ve RSV a naˍ chi teˇ hpaˍ le gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ naˍ maˇ jaˇ leh chaw kaꞈ suh la, chaw kaꞈ suh maˇ-oˬ law le yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o RSV k'oˆ ve awˬ chi hpoˆ hpoˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ pawˍ tawˆ la maˇ ve htaꞈ pa taw le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ le โครงการ le คนละครึ่ง plus chi g'a leh awˬ nawˬ ลงทะเบียน leh g'a leh nawˬ ve siꞈ shu aꞈ k'awꞈ hawˉ caˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ hkawˇ hpiˆ heh jaˇ law mehˍ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh hpu kaꞈ 60,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le nawˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ hpiˆ te yaꞈ leh shu g'aꞈ chaˍ g'a ve law k'o lehˬ, nawˬ htaꞈ le teˇ co e ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve สิทธิ์สวัสดิการ teˇ hpaˍ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˇ tuˬ loˍ ve naˉ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le โทรศัพท์มือถือ maˇ k'o neˇ hui บัตรประชาชน keu a k'o lehˬ, neˇ hui teˇ hpiˆ te yaꞈ taˍ ve hk'a di cawˬ jaw ve teˇ hpaˍ chaw suhˆ mehˉ maˇ g'a le. Hk'e k'o, maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ na loꞈ la ve บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ hpu 850 baꞈ loꞈ la ve chi lehˬ, hpu ca pa yuˬ e hpehꞈ-oˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Maˇ hpehꞈ ceˇ, chi kaꞈ mawˇ g'a pa caˇ ve ceˇ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ nawˬ 100 pa ve 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ le, chi kaꞈ 850 baꞈ ve chi kaꞈ mawˇ g'a ca pa caˇ e ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, 850 baꞈ leh 300 baꞈ pawˇ daꞈ taˍ ve 1150 baꞈ ve chi mehˍ, teˇ pawˆ tiˉ ca pa e hpehꞈ-oˬ laˇ, caˬ hk'a ca pa caˇ e gaˇ ve ceˇ. Teˇ ka sawꞈ naˉ le, 100 pa pa 200 pa pa caˇ lawꞈ lawꞈ naˉ le hk'e k'o hpehꞈ ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve lehˬ le, teˇ pawˆ tiˉ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve 1150 baꞈ hpfuhˇ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ teˇ pawˆ 100 pa ve aꞈ le, chi maˇ chi maˇ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le, ลงทะเบียน kaꞈ maˇ g'a naˉ le. Hk'e te leh teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le, ha pa suhˉ teˇ nyi 11 ha pa law k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ nawˬ hui pa caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ le, 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'a loꞈ la leh pa caˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ meh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh te tuˬ lehˬ k'oˆ leh le na nyi hkawˇ cawˬ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ meh kaꞈ baꞈ hk'oˆ co lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ maˇ heˆ k'o lehˬ le, te maˇ g'a awˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ คนละครึ่ง kaꞈ maˇ g'a le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaiˉ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ. Chi teˇ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve le. Awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le maˇ heˆ k'o 11 ha pa htaˇ te a k'oˆ ve chaw maˇ taˇ-oˬ law ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chuˆ kanˉ te ve awˬ yanˇ 4 ha pa ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ maˇ jaˇ e leh le maˇ taˇ-oˬ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa htaˇ oˇ hk'e htaˇ hpaw leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'oˆ co teˇ pawˆ awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ taˇ e ve maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le คนละครึ่ง plus nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ moˍ law k'o le maˇ g'a ve chi teˇ pawˆ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. G'a-oˬ ve law k'o naˉ maˇ piˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ลงทะเบียน leh g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ 29 nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ 2000 baꞈ g'a, teˇ hpaˍ 2400 g'a ve yoˬ. Le chi ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a maˇ chehˇ a ve aꞈ caˉ daꞈ laˬ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le ภาษี hk'a dehꞈ yeuˇ a ve law k'o, 2400 baꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o pa caˇ ve lehˬ le teˇ nyi ve aꞈ 400 hpfuhˇ pa caˇ hpehꞈ ve le โครงการ chi awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le 200 tawˆ la leh neˉ hui awˬ to paˇ awˬ kaꞈ 200 g'a tawˆ ve naˉ. Le hk'e k'o tzuhˬ maˇ k'o shuˉ teˇ hpaˍ maˇ pa hpehꞈ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ lehˬ loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˇ ve toˆ toˆ tcuhˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ a ve geh awˬ neˉ hui yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ le 11 ha pa 11 nyi g'uˇ suhˍ le awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ ve ceˇ. Maˇ yehˇ ve law k'o yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chi kaꞈ biˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ le คนละครึ่ง plus nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ awˬ meh k'awꞈ ciˇ aˉ ve teˇ moˍ awˬ meh k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ ve kaꞈ laiˉ lawn cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ na nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le, cuˇ ศาลากลางจังหวัด le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ geh awˬ lawn ca taiˍ ve ceˇ. Le awˬ lawn ca taiˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh iˉ kaˆ taw taˍ ve shehˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve hpaˆ baꞈ k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve maˇ hpaˆ baꞈ law k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ ca taiˍ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la naˍ tuˉ k'o maˇ suh sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le haˆ hpaˆ baꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la jaˇ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi htaꞈ kaꞈ laˬ ve chi k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a loˍ shi hpfuhˇ chi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le poˬ htoˇ teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ shi hpfuhˇ naˉ teˇ baꞈ ve 2500 baꞈ yawˇ yaꞈ e ve chi k'oˆ ma. Oˬ le, taˆ vaiˇ ve hk'a shuˍ yawˇ yaꞈ e hpawˇ kaꞈ vaiˇ a law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, hpehꞈ sha paw sha kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi neˉ hui haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ maˇ shehˍ le, teˇ nyi hpehꞈ sha la naˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ co co taiˍ taiˍ zuhˬ maˇ cawˬ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ piˍ paˍ k'ai puiˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, nyi a nyi sheˍ le, shi caˆ teˇ baꞈ ve a laˬ hk'e suhˍ meuˍ gaˬ la paˇ neˇ te aˉ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi 2500 k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ k'oˆ ma teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ a loˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ dollar yawˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw shi hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'ai ve law mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le, พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo le awˬ hoˉ te a ve naˉ le แพทองธาร ชินวัตร kaꞈ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย lawˬ tawˆ e ve ceˇ le, yawˇ kaꞈ lawˬ tawˆ e ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ sawˉ hpehꞈ a heꞈ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ toˉ maˇ suhˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย naˉ le lawˬ tawˆ e ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ, ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve mvuhˇ เมียวดี k'oˆ ve mvuhˇ, อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo bawˆ daꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Bawˆ daꞈ jaˇ leh maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve naˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ce luˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ kaꞈ le 10 yehˬ yehˬ hk'e luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le gawˬ maˇ g'a heꞈ law. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le bawˆ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw naˆ suhˍ ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ paˇ mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ a ce teꞈ ve naˉ, awˬ bon daꞈ le chaw maˇ heuˆ leh yaꞈ hk'aˇ yehˬ paˆ e ve ceˇ. A laˬ hk'e suhˍ yehˬ hiˉ yehˬ k'aw yehˬ paˆ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ le จังหวัดตาก อำเภอแม่สอด hpawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ chaw, maˇ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ daꞈ ve, ngaˬ hui hteˇ mvuhˇmiˬ awˬ bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ le. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ daꞈ ve le. Hk'e te leh hteˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ heuˆ la ve ceˇ le, naˆ suhˍ teˇ hpaˍ ce loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Naˆ suhˍ yawˇ hui paˇ awˬ ve chaw paˇ awˬ ce loꞈ la maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, miˬ tcuhˉ cawˬ ve le, hteˇ miˬguiˬ miˬguiˬ pehˍ ve miˬ tcuhˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o, อำเภอแม่สอด le nuˉ เมียวดี teˇ taw hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ bawˆ daꞈ jaˇ leh hteˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ naˆ suhˍ ce loꞈ la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na leh faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve le. Hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, chi teˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˉ neˇ hui hteˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˉ le ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guˇ la ve, ceˇ maˬ law k'o kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˇ chaw maˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve chaw le ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw ca guˇ toˇ ve guˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve k'oˆ ma le. Ca k'oˆ k'o ngaˬ hui hteˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ guˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ le caˇ tuˬ daꞈ ve naˉ le, caˇ tuˬ daꞈ guˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ca guˇ la gaˇ ve leuˉ leh kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ pon law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon, neˉ hui mvuhˇmiˬ law k'o hk'aˆ jaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ pon law k'o maˇ hk'aˆ ve shawˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, neˉ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peh jaˇ k'oˆ ma, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le g'awˇ hpaꞈ mvuh nawˉ kaꞈ peh jaˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ca k'oˆ k'o le mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 29 nyi taˍ leh oˇ hpawˇ hk'e k'o le เทศกาลกินเจ k'oˆ ve, hehˆ paˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ suhˉ chehˇ leh shaˍ maˇ caˇ ve naˉ, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ maˇ chaweh caˇ ve le. Chi hk'e te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o g'awˇ hpaꞈ mvuh nawˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui hk'aˆ a laˇ-oˬ ve lehˬ le, hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ te leh le, a ma k'oˆ le, oˇ ve a ma k'oˆ shu gui g'aˆ shu-e teˇ hpaˍ le awˬ hpfuhˇ taˆ la-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o g'aw caˇ oˬ g'aw caˇ hpawehˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ hpfuhˇ g'aꞈ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ cawˬ a laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le te taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ g'a ve law k'o naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ. Le chaw yaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. G'uˇ piˍ chi muiˬ a laˇ k'o a ma kaꞈ te maˇ g'a law k'oˆ ma le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui law k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ naˉ le, shu caˇ ve hk'e le neˉ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon, shu ti ve hk'e le neˉ hui kaꞈ g'a ti ve yoˬ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi ceˇ, shu te kuiˬ nyi ceˇ le. Oˇ hk'e te k'o shu g'a caˇ ve hk'e le neˉ hui kaꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ naˉ le chaw mawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ le. กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve ဘတ်ဂျက် งบประมาณ le 10 บาท htaw yehˇ ve hpu piˇ laˇ ve i jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ kaꞈ jeˬ cha ve ceˇ le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ lawꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ naˉ hk'aˬ hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ဘတ်ဂျက် งบประมาณ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ laˇ k'o laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ la chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ le, 10 บาท htaw yehˇ ve awˬ hk'aw lo คลินิก awˬ hk'aw lo kaꞈ ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te hpehꞈ ve leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve lehˬ, maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ leh haꞈ shaˉ leh, chemo g'a keu ve maˇ k'oˆ le, maˇ le a naˍ hpehꞈ leh maˇ le a naˍ hpehꞈ leh g'a tsuhˇ ve le g'a haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a peu-eˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, leuˉ leh kaꞈ awˬ laˇ suhˍ naˍ leh le awˬ laˇ suhˍ g'a tsuhˇ ve chi kaꞈ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ geh gaˬ cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw naˍ laˇ k'o le hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Naˍ laˇ k'o haˆ haˆ g'a haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ma le. Naˍ ve g'a hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ laˇ suhˍ chi ve awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ le teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ yawˇ hpu diˍ piˇ laˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma le. กระทรวงสาธารณสุข awˬ hk'aw lo 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yawˬ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi ca haꞈ shaˉ-e le awˬ lawn k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ peu mehˍ le. Hk'e te leh chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โรค NCD k'oˆ ve le maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ laˬ ve le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ ba vaˉ a naˍ ceˇ awˬ chu awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve le oˇ htaˇ teˇ co law k'o a naˍ chi hk'e teˇ hpaˍ chaw tcuhˉ caꞈ maˇ kaˇ jaw k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ te veu laˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo le maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve a naˍ naˉ le chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la ve hk'e te leh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ k'oˆ ma. A loˍ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ haꞈ shaˉ leh na-e chiˆ ve maˇ k'awꞈ heˆ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ na-e chiˆ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ maˇ jaˇ le haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve โรค NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ caˇ ve dawˬ ve aꞈ naˍ baꞈ te laˬ ve ceˇ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ laˬ ve ceˇ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ le, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laˇ suhˍ a naˍ kaꞈ teˇ a naˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve naˉ le, awˬ laˇ suhˍ k'oˆ ve chi kaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le awˬ yanˇ g'a yehˇ mawˇ leh hpu kaꞈ peuˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˇ yaꞈ chi ngaˇ yaꞈ chi le, aˉ lehꞈ maˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˇ yaꞈ chi a teˇ hkui ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A ma a ma cawˬ ve ngaˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ lehꞈ maˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve le. Hk'e k'o a ma a ma le naˍ le, teˇ geh na nyi sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ hk'aˬ nuˉ pa ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ nuˉ pa chi kaꞈ le caˇ jaˇ ve law k'o awˬ laˇ suhˍ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve law ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'aˬ nuˉ pa caˇ jaˇ le, เบเกอรี่ hk'aˬ nuˉ teˇ hpaˍ, โดนัท teˇ hpaˍ, ครัวซอง teˇ hpaˍ le, dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na ceˇ awˬ lawn k'o, hk'aˬ nuˉ chi teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo le, ผงฟู k'oˆ ve le yawˇ hpoꞈ tehˇ chi ma ma hpehꞈ la tuˬ, ผงฟู teˇ hpaˍ keu ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ nuˉ pa awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ผงฟู chi teˇ hpaˍ lehˬ aˉ lehꞈ teˇ yaꞈ yoˬ ceˇ. Le caˇ maˇ leh caˇ jaˇ ve law k'o awˬ laˇ suhˍ htaꞈ te luˬ e ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ hk'aˬ nuˉ pa awˬ a ma te awˬ laˇ suhˍ te luˬ e ve leh awˬ hk'e le ve aˉ lehꞈ aˉ cawˬ ve awˬ k'oˆ ve le, maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ nuˉ pa te kuiˬ awˬ hk'aw lo ผงฟู k'oˆ ve teˇ hpaˍ pawˆ a ve ceˇ. Le hk'aˬ nuˉ pa te a k'o le hpoꞈ ve cho hoꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ oˇ ve keu a ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ aˉ lehꞈ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ nuˉ pa caˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai la ve ceˇ. Le ผงฟู chi lehˬ le โซเดียม k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o ผงฟู chi kaꞈ le ผงฟู chi kaꞈ ฟอสฟอรัส teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ leh le awˬ laˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˉ pui miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ laˇ suhˍ kanˉ te jaˇ leh g'a chi g'a tsuhˇ jaˇ ve law k'o le awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai la ve ceˇ. Le awˬ laˇ suhˍ kanˉ te hehˇ jaˇ k'o hehˇ tehꞈ e ve naˉ le chi hk'e hpehꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le hk'aˬ nuˉ pa kaꞈ chi ma ma tuˉ k'o le, chi ma ma hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e taw taw maˇ caˇ cawˇ law le, cawˇ lawꞈ e caˆ le. Taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le, caˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e caˆ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ nuˉ pa kaꞈ ผงฟู keu a ve htaꞈ pa taw aˉ lehꞈ hpehꞈ leh awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, ชาไข่มุก le chawˇ jaˇ ve iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma. Le ชาไข่มุก กาแฟเย็น le ชาเขียวปั่น le, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ caˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ dawˬ ve, nyiˇ shehˆ hkehˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ awˬ lawn k'o le, dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ laˇ suhˍ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Le chawˇ e ve caˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ bawˆ hehˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ suhˍ taˆ jaˇ bawˆ hehˇ jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o le, เบาหวาน a naˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. เบาหวาน a naˍ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ laˇ suhˍ k'awꞈ luˬ e ve ceˇ. Le a lo teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ caˉ daꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chawˇ jaˇ ve caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ เบาหวาน a naˍ hpehꞈ law k'o awˬ laˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ luˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ yawˇ k'ai cawˇ law le, caˇ jaˇ dawˬ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ awˬ ก๋วยเตี๋ยว อาหารแป้ง teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ chi kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ le ผงฟู teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw aˉ lehꞈ mehˍ di di yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh awˇ yaꞈ law k'o น้ำจิ้มซอส chi teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ aˉ lehꞈ mehˍ ve le หมูกระทะ น้ำจิ้ม teˇ hpaˍ naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ ceˇ le chi ma ma taˇ caˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le iˉ shiˍ g'uiˬ te a ve, iˉ shiˍ g'uiˬ te a ve le iˉ shiˍ maˍ shiˍ yuˬ leh iˉ shiˍ g'uiˬ te a ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ chawˇ jaˇ ve ทุเรียน ขนุน ลำไย มะม่วง le maˇ moˍ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ law k'o kaꞈ แอปเปิ้ล maˇ k'oˆ maˇ ku luˉ suhˍ เบอร์รี่ ส้มโอ chi teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ ceh caˇ ve lehˬ awˬ bon g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ a loˍ neˇ hui teˇ pawˆ pawˆ law k'o maˇ jawˬ ve le, caˇ tuˬ daꞈ a dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hpaˍ lehˬ aˉ lehꞈ mehˍ ve chawˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ เบาหวาน k'awꞈ hpehꞈ k'ai k'o teˇ pawˆ le awˬ laˇ suhˍ k'awꞈ luˬ k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve le hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, a naˬ chi ve kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ le awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve naˉ le, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ ve behˬ ve a naˬ hpehꞈ ve awˬ 10,344 g'aˇ gaˬ ceˇ. Chaw suh ve teˇ k'o maˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ le a loˬ. A naˬ chi kaꞈ haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, chi beuꞈ k'o yaˇ ehˉ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ nyi puiˉ jaˇ. โทรศัพท์มือถือ ve awˬ g'euˆ chi lehˬ, yaˇ ehˉ mehˆ suhˍ mehˆ caˆ htaꞈ te luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ laꞈ lehˉ ve uiˍ la mvuh la chehˇ ve hpawˇ kaꞈ te luˬ ve ceˇ. Le a loˬ, โทรศัพท์มือถือ awˬ g'euˆ chi kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le te luˬ maˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ geh na nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ htaꞈ te luˬ ve le. Chi beuꞈ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi, แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ nyi le maˇ awˬ ve โทรศัพท์มือถือ yoˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve chi teˇ hpaˍ nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le mehˆ suhˍ luˬ ve ceˇ mehˍ. Le oˉ k'oˍ naˍ mehˆ suhˍ gu ve, mehˆ suhˍ tzuhˆ ve, mehˆ maˇ cehˬ ve le te te k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ la ve ceˇ. Le a loˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi beuꞈ a shu yaˇ โทรศัพท์ maˇ nyi ve cawˬ laˇ. Le โทรศัพท์ nyi ve diˇ diˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'euˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ le mehˆ suhˍ mehˆ caˆ htaꞈ te luˬ leh, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ laꞈ lehˆ hpawˇ ve kaꞈ te luˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ chi maw maw maˇ nyi tcuh cawˇ ve ceˇ, 20 นาที teˇ pawˆ nyi k'o jehˇ tcuh cawˇ ve ceˇ, laiˉ ชั่วโมง hk'e maˇ te nyi tcuh cawˇ ve ceˇ mehˍ. Le a loˬ, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Chi beuꞈ yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ โทรศัพท์ piˇ a k'o chehˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ piˇ a k'o chehˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ tuˉ nyi awˬ ha nyi laiˉ ceuˬ nyi ve naˉ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ nyi jaˇ ve law k'o, le uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ laꞈ lehˆ ve hpawˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve kaꞈ dehˬ ve ceˇ k'oˆ ma jehˇ ve a le oˇ hk'e k'ai heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le yaˇ le hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ piˇ le awˬ yanˇ le te g'a ve law k'o daꞈ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a le yaˇ k'oˆ kaꞈ lo le diˇ kaꞈ diˇ maˍ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh le a lo maˍ haꞈ ve mehˍ. Chi beuꞈ yaˇ chi le ngaˬ yaˇ kaꞈ maˍ haꞈ ve le nawˬ hui yaˇ teˇ maˇ heˆ le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ le mehˆ suhˍ mehˆ caˆ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ 23 nyi 10 ha pa lehˬ วันปิยมหาราช k'oˆ ve awˬ nyi yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ เชียงใหม่ tu nuˇ tu shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ hawˇ ve leh chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ le yehˬ miˉ liꞈ maˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ aꞈ ceh tiˉ ceˇ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw 12 hk'awꞈ hawˇ ve ceˇ. Chaw mawˇ k'oˆ k'o 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o baꞈ g'a yuˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Le yehˬ miˉ loꞈ e htaˇ, hk'e k'o tu nuˇ to shaˆ htawnˍ เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ miˉ liꞈ maˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi 23 nyi le วันปิยมหาราช le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo เชียงใหม่ tu nuˇ to shaˆ htawnˍ kaꞈ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ miˉ liꞈ maˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ leh le yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ htaꞈ te taˇ ve ceˇ. Le awˬ bon yuˬ ve naˉ le, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shawˉ pawˍ kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh le awˬ pa awˬ e chaw mawˇ htaꞈ shiˍ leh, tu nuˇ to shaˆ htawnˍ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca geuˆ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e law k'o liꞈ maˍ g'a vuiˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ law k'o maˇ g'a vuiˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1700 g'aˇ taˆ la law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le YouTube hpawˇ kaꞈ Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. Hk'e k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, k'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh kuiˬ heh beuˬ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ naˆ tsuhˇ tsuhˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Kawˇ lawˇ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ yehˇ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ a nyi le. Hk'e k'o, sawˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o, a nawˉ mehˍ suiˉ hpawꞈ kuˇ suiˉ hpawꞈ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ca yuˬ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ meuˬ uˉ k'oˍ naˬ migraine hpehꞈ ve le. Ngaˬ hk'e k'o, โทรศัพท์มือถือ maˇ k'oˆ le, chi computer awˬ g'euˆ ba jaˇ ve htaꞈ pa taw nyi maw jaˇ k'o uˉ k'oˍ meuˬ ve k'oˆ ma le. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai ve. Hk'e k'o, chi ve yuˬ leh hawˉ piˇ a sehˉ piˇ a k'o le, k'ai k'ai ve mehˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve, migraine hpehꞈ ve, sha geh hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn suhˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ yehˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Hk'e k'o le, comment g'aw k'ai shaˍ le. YouTube hpawˇ awˬ lawn g'a shaˍ le, comment maˇ g'aw kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hiˉ ha teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ law ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˬ e maˇ k'oˆ, Sa Yinˉ Sai le, Win le, na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Doris, Lucy le, TW Laˇ huˍ Laˇ huˍ le, Thanaphon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Amphon, Phumsit, awˬ viˉ ma na tehˉ, Prahpan le, ngaˬ pi, Minecraft Laˇ huˍ ceˇ, hk'awꞈ caˇ cawˇ huiˉ k'o gaˬ, hk'awꞈ caˇ cawˇ huiˉ k'o gaˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ le. Aˉ hpehꞈ le, New Week kaꞈ k'aw leh k'aw leh kaꞈ le, a pi na reh k'oˆ leh gaˬ laˇ awˬ mehˍ saˍ laꞈ maˇ-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ law ceˇ le. 36AK kaꞈ le, buˇ saˍ kaꞈ le, buˇ saˍ kaꞈ le, Laˇ huˍ haˉ haˉ le, Daruni Vivo le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Phaisan Soda kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh, Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi shaˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ, kaꞈ tuˉ le g'a gaˇ กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.